Pamiarsa, indik penataan Pantai Sanur sane kamargiang pemerintah Kota Denpasar sampun puput. Nanging indik pengelolaannyane durung tinas. Punika mawinan Pemkot Denpasar nglintangin instansi sane mapaiketan kaaptiang digelis ngaryanin regulasi tur sane dados pengelola wewidangan inucap. Anggota Komisi 3 DPRD Denpasar, Anak Agung Susruta Ngurah Putra maosang, paiketan dane sampun ngamargiang rapat kerja majeng sawatara OPD ring Pemkot Denpasar. Munggah ring rapat kerja inucap, paiketan dane ngusulang indik kahanan sane katampenin silih tunggilnyane pengelola kawasan Pantai Sanur, napi malih rauh mangkin wenten sawatara fasilitas publik sane patut kapretenin tur kajaga mangda sida nganggen antuk galah sane sue. Nampenin indike inucap, paiketan dane ngusulang mangda angga pengelola digelis kawentuk saha ngajantenang sane wenang ring genah irika. Napi malih antuk ngurusang pamargi pet prade wenten sarana sane kaon. Sadurungnyane Dinas Pariwisata Denpasar sampun ngamargiang sawatara FGD antuk ngruruh format pengelolaan kawasan Sanur ring galah pungkuran. Sakadi sane kabaosang olih Wakil Wali Kota Denpasar Kadek Agus Arya Wibawa kasarengin Kadis Pariwisata Desire Mulyani ring galah pelatihan surfing ring Sanur. Rauh mangkin kantun karuruhang format pengelolaannyane. Santukan Dispar sampun sayan mapanampen indik pikobet inucap. FGD taler sampun kamargiang antuk ngruruh format pola pengelolaan. Asmara Putra, Bali Post.